Koborok to the target ni channel ni bukhaktwi norokno kaisa kubungmu Shillong tir formula kokborok to the target ni channel ni bukhaktwi norokno kaisa kubungmu 10 tarik 7 March 2024 budbar mongolbar ni dino 10 tarik 7 March 2024 ni salo house line norokno ang 6428 normal pelak khadini ang provide khairika hingkhe heat to hingkhe nongno ang 6 hours rwo hingkhai borok norok tei kaisa nongno ang kobomo 0 ni simi 9 jora hingkhe 10 songkha tongo 10 ta songkha jor bejor naithokri khana khe jor klainai norok nainani previews result nainani jor bejor khe tongo house tini to bejor phaio 3 hours norokno 3 hours repeat regular hwnwi ang ekdin se phaimani klaio 3-5 phaimani erpore ekdin gap rwwi tini taisa 30 result korwi rwkha 30 hingkhai jaihok borok o jaga jaga repeat khai tongo ekdin gap khaikhaiui hingkhai borok jor bejor naithok tongo hingkhai khana khe to pura ani mothe pura confirm no guarantee jor hours rwnai hinui ang asa khai borokno Shillong tir counter o 6428 jor hours rwkha 0 no baad diwi ani confirm heat 6 hours klaio 6 hours heat to thwngni hinui nongno ang provide khairika hingkhai jor khana house phainani chance kwbang ending line o bo jor no phainai hinui ang asa khaio jor o hingkhai tamo tong norok no naithokri 0 2 4 6 8 abo hai jor ending naithokri hingkhai house bo jor nongnai jor house hingkhai ang oro jor house nongno ang only 4 ta provide khairika house line simi FR ni bagwi just FR ni bagwi simo SR niya SR ni ang riya tini khana bagui SR ni bagui riya ang only mo 6428 normal pelak khaidi house line heat ni 6 hours khana jor phainani chance onek kwbang hingkhai ending line bo jor no phainani hinui asa khaio jor line no thangdi ending line bo tei chajak tongkhai norok thangui mano ang je samani mothe khana jor bai jor phainani chance kwbang borok tini bejor rekha bwskang bo jor rwo jor bejor khe thang tongo songkha borok hingkhai khana jor house phainai hinui ang nongno kaisa ani je mansa announce khaikha 6428 house line normal pelak khaidi heat 6 hours ending line jor no thangdi norok jor naiui hingkhai baya song tei tamo sanani mo koyek din to 2-3 din to nangya rok thangkha abo to somoi phainai somoi nangyaknai abo to somoi to nangnai somoi nangyaknai saptago 1 week o 3 din 4 din no nangna bagui chesta khai tongo ang bo hingkhai joto mangsa no rano logiri tongdi hingkhai hambai thank you so much.